Kung mo adto sa Iloilo, kaon mo kuan pansit mulo. lami to, pansit mulo. Lami to siya. Kung batsoy ang kaunon, asa man mo kaunan na? Teds Lapas Batsoy. Teds Lapas Batsoy. Ang original is Dicos Batsoy. Batsoy. Og segunda Noras Batsoy. Nona. Pero karon Wala. Tibs na. Tids. Teds. Teds. Tids. Tapos kung pansit mulo. Pansit mulo. Asa man ta makakaonan na dapit? Sa airport na apod. Mera. Mayara. Na. Katong Pero kung gusto ni mo rig, tuwag yung mulo kato. mulo gyud rig. Katong kuan. Katong Lapas Batsoy asa man nakaunon? Sa Lapas yun, pwede. Pwede sa Sa Lapas. airport naman. Napod.